mi go fato tante foto qua. Bon, andemo in su adeso. Possiamo attraversare? No, dentro non puoi entrare. Mica soto, no, varda. No, meterci di qua. Sì, ma dietro la pianta, Federico, non vedi niente, no? Come passo di qua, come passo di un angolino. Che c'è?